Esse mapa me roubou. Aqui você pegou um pate aqui. Aí eu estava pegando essa dormida. Que estava no lento. Let's see. Guys, tell me if you see something. In the key. Es que la Eli debe de... Si la Eli se ve que tiene una mangada, pero si tú la tratas... ¿A quién? La Eva. Ah, oh, la Eva. Oh, they need to see this. You can't see me. Running out, so we better get ready.